Estos los utilizan específicamente cuando tienen algún contacto contigo, otro gato o incluso algún objeto o manta. Esto lo hacen para poder expresar una sensación de placer y gusto. Puedes relacionarlo mucho como cuando tu gato pide tu atención y cariño. Bufidos y gruñidos. Los bufidos y gruñidos también entran dentro de la categoría. Este sonido simple lo emitirán cuando se sientan en amenaza o peligro. Es la forma en la que ellos se defienden